Bueno, en este video voy a estar preparando una piña rellena de mariscos. Pues para empezar cambié como que varios ingredientes porque no me gustó como tal la receta, entonces pues voy a cambiar unas cosas. Cambié langostinos y pues en sí puse mariscos, almeja, surimi y pulpo. Entonces bueno, en el proceso voy a comentar qué fue lo que cambié y qué dejé más o menos así. Bueno, yo opté por partirla verticalmente y pues, ahora se supone que vamos a sacar todo esto para poderlo picar. Yo decidí cambiar la salsa rosa por caldo de almeja, entonces voy a utilizar 2 jitomates y los voy a moler con un chile guajillo. Mientras está mi caldo de almejas voy a decir lo que utilicé. Bueno, obviamente piña, pero bueno, los langostinos los cambié por varias cosas que bueno, son las almejas, camarones, surimi, el pulpo y ostiones, aunque no estoy muy segura si le voy a poner ostiones, entonces pues ya. Bueno, también le agregué queso manchego para ponerle encima y pues compré cerezas. Bueno, en la receta no venía que le tuviera que poner sal o algo así, pero pues es obvio que le tengo que poner sal. Pues yo considero que no me gustó cómo estaba la receta, entonces pues sí le quise cambiar cosas, entonces pues ya. Obviamente me salió más cara, pues, pero comprándolo por mayoreo, ya cuando ya se vendan las piezas que tenía pensadas, pues va a salir a un precio menor, pero pues por lo tanto ahorita sí me salió más caro. Supongo que no sé, como mucho más caro, porque se supone que tenía contemplado 200 pesos de pues los puros langostinos, pero fueron 475 entre todas las demás cosas. Pues no me vendieron de poquito, entonces tuve que comprar a fuerzas la bolsa y pues de cereza también tuve que comprar a fuerzas los 250 gramos. Entonces pues sí salió una cantidad mayor. Yo supongo que como de 200, bueno, como de 300 pesos. En conclusión, fue demasiado. Entonces como que sí me sobró un poquito y pues me sobró más piña. Entonces pues la receta está mal, porque pues sí puse la cantidad que pedía, pero pues pues sí fue mucho. Hace rato dije que me había como sobrado mucho, pero pues no, viendo el resultado creo que no. Entonces pues sí, estuvo bien, nada más que pues cambié los ingredientes. La decoración no quedó igual que en la imagen.